Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba sidadaun ne'ebé hela iha kapitál Dili soe lixu iha nia fatin, nune'e tempu udan labele hamosu inundasaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata partisipa lansamentu Sistema Avansada Alimentár no Nutrisaun iha Timor Plaza, kuarta ne'e. Prezidente dehan, inundasaun ne'e la'ós foin mosu, maibé iha tinan hirak liubá mós mosu. Maski sidadaun uitoan, maibé agora ema aumenta barak. Populasaun Dili mak halo. Soe lixu oioin iha mota laran, iha valeta laran, ne'e. Halo uma arbiru iha mota ninin, iha mota laran ita, iha Comoro, balu iha mota laran duni. Iya, klaru. Inundasaun ne'e, tanba Dili agora nakonu ema 300 mil, uluk tinan 500 liubá, iha inundasaun, ema la iha. Aleinde ne'e, Timor-Leste nia adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu hetan reajen maka'as husi sosiedade sivíl, tanba sira la konkorda Timor-Leste sai membru OMK. Oinsá Prezidente nia hanoin kona-ba ida-ne'e, Horta dehan, sosiedade sivíl hakarak debate ekonomia nasionál no ekonomia mundiál, nia prontu halo debate ho sira. Emerenciana Pinto, STL News.